If I'm not mistaken, yate aman bosti te nohoile bi aman entire Ralene yate etu nishina dangor khel toh hua nai. This will be the first time, first khel hobo. Aro koa nishina ani kena gari khan bi ani na dikhai kena ase. Bishi khushi ase, gari bi notun notun gari sabo pai ase. Aro we are hoping aman bi ekta lucky player hobo naki. Aji etu ami khan open New Year gift coupon 2025 la sa toh, etu la opor te olop information brief te ami khan la viewers ke dibi. Thank you. Time dia karne. Etu gift coupon laga kotha toh ami olop khata para explain kuri dibo. Etu gift coupon toh in aid of fundraise, etu ki la ase, old age khan karne ase. Aru etu coupon laga kotha olop koi dibo. Coupon price toh thakibo 20 cars, 20 hobo. Etu la opor te aru ekta addition khushi la kotha toh box price bi ase, panchta ase. Aru etu la khel te coupon toh 3 lakhs hobo. Aru tate ekta booklet te five copies, five coupon thakibo. Aru etu full coupon loise koile toh tate ekta aru ekta khushi kotha toh tate coupon laga book price bi pabo. Aru tate lottery te panchta te apni lagise koile tate bi pabo. Toh etu hisab te toh duita, ekta coupon loi kena kismat bhal hoile duita price pabo ekta coupon te. Aru etu kote draw toh kuntu jaga te hobole ase aru ketia hobole ase? Acha, etu khel toh hoile toh Old Raland, Old Raland te khel hobole ase. Etu khel toh 27 of February 2025 te hobole ase. Etu ticket la amount khan toh kineka ase? Etu ticket la amount toh bishi komti ase, bishi sosta ase. Only 200 rupees. Aru only 200 rupees para car pabo, kiman kiman lakhs la car pabo ase. Etu karne etu toh para tak toh sob manu kiman khobor pai ase, kiman dikhi ase, ena kinile bishi bhal hobo. Moi olop bujai dibo. Etu coupon toh online bi ase, offline bi ase. Yate coupon laga niche te yate sob number khan likhi kena ase, apni khan book kuribo paribo. Aro etu coupon toh full enika coupon ekta kinise koile yate first page laga bi khelibo paribo, etu bi khelibo paribo. Aro tate coupon khan bi yate first page laga toh khali five digit ase, etu bi alag khelibo. Aro second page laga toh six digit ase, etu coupon bi khelibo. Etu karne etu coupon ekta loise koile toh 1200 olai ase, hoile bi offer para 1000 di ase, 1000 para di ase.